J'ai créé mon îlot de cuisine avec du béton cellulaire. Après la démolition et le montage des nouveaux caissons Ikea, je peux enfin m'attaquer à la structure. Bienvenue dans l'épisode 2. L'idée de cet îlot est de monter un mur en béton cellulaire avec des formes arrondies. La séparation va permettre d'intégrer les chaises hautes comme sur la vidéo. Sincèrement, c'est facile mais c'est très fatigant. J'ai tout fait à la main mais c'est possible de le faire à la machine. L'idée c'est d'avoir un mur imposant et que cet îlot devienne la pièce maîtresse de la cuisine. Le reste c'est un jeu d'enfant, on met de la colle et on met les agglos. Ne vous inquiétez pas s'il y a des imperfections, on va lisser le tout. C'est beaucoup plus propre et uniforme. Dernière étape, on prend du béton cellulaire, cette fois-ci d'une épaisseur de 5 cm, et on monte un petit mur pour finir l'îlot. Et je suis déjà tellement fan, ça va être super original. Bien sûr, je vais pas le laisser comme ça, je vais le carreler. Mais avant, on s'occupe du plan de travail, abonne-toi.